Helo. Heddiw ma dyn ni am gwneud symudiadau bach, cyffredinol, ac dyn ni am gwneud wrth eistedd. Felly dyn ni am dechrau efo'r traed. Dwi'n rhoi'n rhaid at ei gilydd, ac yna dwi'n symud y ffer wrth codi y droed i fyny, ond dwi'n gadael bodiau'n rhaid ar y llawr. Ac wrth i fi wneud y symudiad yma, dwi'n teimlo'r cyhyr yma a'r gwaelod yng nghoes yn tynhau. A mae hwn wrth gwrs yn helpu cylchrediad gwaed, ac wrth i ni symud y ffer, dwi eisiau chi drio ymestyn eich bodio hefyd tu fewn eich sgidiau. Felly dwi yn ehangu'n rhaid fel hyn, neu bodiau'n rhaid fel hyn, ac yn symud yn rhoed, codi'r sowgl i fyny, teimlo'r cyhyr fan hyn yn gweithio, ac yn ar ddwy efo'i gilydd, i fyny ac i lawr. A dwi eisiau chi drio canolbwyntio ar rheoli y goes. Felly pan dwi'n codi'r sodla i fyny, dwi'n isio'r pengliniau i mynd at ei gilydd. Felly dyn ni'n trio cadw'r pengliniau ar wahân. Dwi hefyd yn canolbwyntio ar siâp yng nghefn. Felly dwi'n cario mhen reit ar ben asgwrn yng nghefn. Dwi'n trio ngora glas i gadw'n chest i fyny, a'r cefn yn gweithio. Ac yna dwi am gwneud cylch efo'r ffer i fyny, ar flaen yn rhoed, a jyst gwneud cylch efo'r droed neu efo'r ffer, ac yna unio'r un peth i'r ochr arall. Mae o'n job i wybod pa ffordd i droi am y gora. Cylch, rownd a rownd a rownd. Ac yna dwi'n symud ymhenol reit yn ôl. Cyhyra'r bol i mewn, dwi am sythu'r benglin, ac yna codi'r braich arall i fyny. A dwi am trio dal o'na. Dwi eisiau chi sylwi bod gynna fi ddigon o gymorth tu cefn i'r goes. Dwi am tynnu'r droed i fyny, ac ymestyn. Ac os na fedrwch chi gadw'r braich yma i fyny, dim ots, mi fedrwch chi jyst codi y braich a cadw'r penelyn wedi plygu. Ac os di'r ysgwydd yna nifyr, cymerwch saib. Ac yna dwi am newid i'r goes arall. Felly pan dwi'n sythu'r benglin, gynnu fi ddigon o gadar yn cynnal cefn yng nghoes, dwi'n tynnu'r droed i fyny, dwi'n teimlo'r cyhyra ar blaen y goes yn gweithio, a mi fedrai ymestyn y droed, a tynnu'r droed yn ôl, a mi fedrai gorffwyso'r braich yma, cofiwch, os di'r ysgwydd yn gweithio rhy galad. Ac yna ymlacio i lawr. A wedyn dwi'n mynd i symud ymhen ôl yn bellach ymlaen. Dwi am agor yng nghwysa fel hyn, a dwi am gwneud union yr un symudiad. Dwi am codi i fyny ac i lawr, gweithio'r ffer, ymarfer y droed, gweithio'r cyhyra fan hyn a'r gwaelod yng nghwysa, ac yna dwi am dod â'r breichiau i mewn ac yna breichiau allan. I mewn ac allan, i mewn ac allan. A cofiwch, dwi eisiau chi drist canolbwyntio ar cadw siâp y cefn. Bottom bol i mewn chydig bach, a dwi'n gwybod falle fydd rhai ohonoch chi'n ffeindio'r symudiad yma yn annifyr o gwmpas y sgwyddo. So beth am newid yr ymarfer a gwneud cylch. Felly dwi'n gweithio trwy'r cyhyra, gweithio trwy'r ffer, gweithio trwy'r ysgwydd. Hefyd dwi'n trio cynnal y cefn a bottom bol just i mewn mymryn, ac yna newid i'r ochr arall. Mae yna lot i gofio, does? Felly, yr ffer yn gweithio'r cyhyra yn gweithio, dwi'n ystwytho'r ysgwydd, gweithio ar cynnal yng nghefn, asgwrn cefn i fyny. Da chi'n cofio gwneud hyn pan da chi'n patio'ch pen ac yn rwbio'ch bol yr un pryd. Mae o chydig bach fel yna, dydy, gwneud lot fawr o bethau. Felly beth am dod â'r coesa nôl i mewn? Cefn i fyny, ac yna ystwytho. Dwi'n eitha licio gwneud yr ymarfer yma, so be dwi'n trio wneud ydy dod yr ysgwydd ymlaen, codi hi, rowlio fo nôl, ysgwydd ymlaen, codi hi, rowlio fo nôl, fel hyn. A fel hyn dwi'n ystwytho o gwmpas y cefn, yn sgwyddau i, ac os di'r sgwydda'n blino, just trowch fel hyn. Mae gweithio'r cyhyra yn bwysig, yn wedig pwysa a'r cefn i drio cynnal y corff yn gywir. Chwysa'r agor, anadlu mewn. Llenwch eich ysgyfaint
A na fo am heddiw 'ma. Gobeithio 'dych chi 'di mwynhau.